Кхана къематдийнахь вай дукха доьхур долуш волу вай пайхамар, Делера салават-салам хуьлда, нур хилла дуьнен чу веана волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Стигал латта юззал дуьнен чохь нур хӀуттуш дуьнен чу веана волу пайхамар, Делера салават-салам хуьлда цунна. Дуьнен чу веанчу хенахь керстанийн жӀарш охьаетталуш, фарисийн къомо ягийна йолуш йолу цӀе дӀайойуш, даккхий муӀжизаташ хуьттуш дуьнен чу веана волу вай пайхамар, Делера салават-салам хуьлда цунна. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀокхара даима пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийча, дуьне, Ӏалам Дала шен дуьхьа кхоьллина долуш долу олий, хьахо иза. Иза бакъ дац, цхьаннахьа меттехь АллахӀ Дала я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьне шен дуьхьа кхоьллина ду аьлла дац, я АллахӀ Дала ша дуьне пайхамар дуьхьа кхоьллина ду аьлла дац. ТӀаккха кхузахь тидам тӀебахийта лууш дерг хӀун ду? ХӀокху къамелехь Салахьса элча вуьйцуша, цуьнан дуьнен чу валар дуьйцучохьа, и дуьнен чу ваьлча буса жӀарш охьаэгош дуьнен чу велира иза боху. Бакъ ду иза, жӀарш охьаэгоша веана ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа дин лакха а доккхуш, жӀара охьа а йожош. Иштта ша Макка хьаяьккхинчу хенахьа, оцу КаӀбан гондӀа мел хилла йолуш йолу жӀарх хьацӀанйина цо. И КаӀба хьацӀандина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма аша тахана цхьана хӀуманна тӀехь сацам бан беза, Салахь, ахьа а, хьо санна болчара а. Шу я и жӀарш охьаэгош болчу пайхамар новкъахь ду, Ӏалайхиссалату вассалам, я шу и жӀарш дӀахӀиттош болчу нахана гӀо деш, и жӀар дӀахӀотточу новкъа тӀехь ду шу. Шу леларе хьаьжча, муьлххачунна билгал ду шу и жӀар дӀахӀоттош болчу новкъахь хилар, и жӀар лакхаяккха гӀерташ болчеран новкъахьа шу хилар, хӀунда аьлча масане килс аша Нохчийчохьа дӀайогӀийтина. ХӀеттехьа а Ӏелимнех массеран барт хилла, и мегаш ца хилар тӀехь сацам хилла дара, бусулбанех латтана тӀехьа жӀар йогӀийта мегаш ца хилар. Тахана гӀалахь, гӀала юккъахь, иштта Шелковскехь, Надтеречнехь, Ишорскехь, масане иттеха жӀарш дӀа а юхуш хӀусамаш хьалаьйтина аша. Шу тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабеана болу жӀар дӀайоккхучу некъахь бац шу. Шу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьаэгийна йолуш йолу жӀарш дӀахӀиттош болчу нехан новкъахь ду шу. ШафиӀи мазхӀабехь ду олу шаьш, тӀаккха тӀарикъат охӀлунах ду олу, ШафиӀи мазхӀабехь а, я цхьанне мазхӀабехь а Ӏелим наха магийна дацара бусулбанех латтана тӀехьа жӀарш дӀайогӀийтар. Иштта и жӀарш улле, жӀарш тӀе а йиттина, шайн дегӀа тӀе жӀарш йиттина, пхьаьрш тӀе жӀарш йиттина болуш болчу нахана улле а хӀуьттуша, гӀазот ду бохуша, наха цу жӀар бухалахьа тӀам тӀе, и гӀазот ду бохуш, нах дӀа а хьежабеш Ӏаш ду шу. Цундела шуна эхь хӀунда ца хета, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вийца а, цуьнан цӀе яккха а шуна эхь хӀунда ца хета? Шу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беана болуш болчу некъан дуьхьал шу доьлхуш хилча, цо охьахӀиттина йолуш йолу, цо дӀаяьхьна йолуш йолу жӀарша дӀахӀиттош, уьш лакхайохуша шу гӀо деш хилча цу керста нахана. ТӀаккха тахана и церковш, и килсаш хӀунда дина Нохчийчохь аьлча, аша ала тарло, вай светский пачхьалкхахь дехаш ду цундела. Барт бу ма олу аша керста наха царна бинарг. Вай дин лело маьрша а долуш, шариӀат, тӀарикъат долуш, вай Ӏадат, гӀиллакх-гӀуллакх лело маьрша а долуш. Ткъа маьрша хилча, мичара даьлла шуна бусулбанех латтана тӀехьа жӀар йогӀа мега аьлла долуш долу къамел? ШафиӀи мазхӀабехь кхидерг вай ца дуьйцу, аш шу ШафиӀи мазхӀабехь ду бохуш хилча, муьлхачу Ӏелимчу наха, муьлхачу меттехь аьлла, и жӀарш бусулбанех латтана тӀехь йогӀа мегар ду. Шу цхьа а мазхӀаб дац, шу ШафиӀи мазхӀабехь дац, шу мазхӀаб Путинан мазхӀаб ду. Путинан лууш дерг и шу мазхӀаб ду, и шу дин ду, цо аьлларг аша чекхдоккхуш ду, оцуьнан жӀара шу лакхайоккхуш ду. Цундела цхьа жима эхь хета шаьш оцу кепара къамел дечу хенахьа, жӀарш охьаетташ веара элча бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша къамел дечу хенахь шу хьакъ долуш дац и къамел дан, шу цу новкъа тӀехь доцу дела. Шу мелло цу элчан некъан дуьхьал болуш болу жӀар дӀахӀоттош болчу нехан новкъа тӀехь ду шу.